Ritual menolak segala macam bala nang menjadi tradisi warga bahari masih digelar di banua ini. Tradisi tolak bala ini dilakukan warga Jalan Teluk Tiram, Gang Odi, Gang Sawo, wan Gang Delima, RT 30, Kelurahan Teluk Tiram, Banjarmasin Barat, malam Rabu, 11 Juli 2023. Tujuannya supaya kampung mereka terjauhkan dari segala bala. Ritual menolak segala macam bala nang menjadi tradisi warga bahari masih digelar di banua ini. Tradisi tolak bala ini dilakukan warga Jalan Teluk Tiram, Gang Odi, Gang Sawo, wan Gang Delima, RT 30, Kelurahan Teluk Tiram, Banjarmasin Barat, malam Rabu 11 Juli 2023. Tujuannya supaya kampung mereka terjauhkan dari segala bala. Dikarenakan dalam beberapa hari ini, warga dikajutkan adanya beberapa musibah, mulai dari hampir terjadinya kebakaran hingga jumbatan atau titian runtuh. Prosesi dimulai berkumpulnya warga di musola melakukan doa bersama. Kemudian mereka berjalan mengelilingi kampung dengan membaca salawat. Selain itu, ada pula di antara mereka nang bertugas menyiramkan banyu burdah wan yasin ke sekeliling kampung. Bahkan di beberapa titik mereka berhenti lalu mengumandangkan azan. Lurah Teluk Tiram, Gemari Panur, wayah ditakuni Prima TV, menyatakan sangat mengapresiasi warga nang melaksanakan tolak bala wan doa bersama dengan harapan agar sabarataan musibah wan bencana dapat dihindarkan. Tolak bala tersebut kami menyambut positif karena untuk menghindari musibah yang terjadi. Termasuk akhir-akhir ini ada musibah juga kalau di Ya, termasuk akhir-akhir ini telah terjadi musibah. Jadi untuk menghindari segala macam musibah atau bencana, Pak Marsuki, Ketua RT 30, berinisiatif mengadakan acara tolak bala. Kami sangat apresiasi terhadap beliau. Harapannya sendiri apa? Mudah-mudahan di Kelurahan Teluk Tiram, khususnya di RT 30 maupun RT-RT yang lain, terhindar dari mala bencana atau musibah. Ini itu yang sangat kami harapkan, tidak terjadi sesuatu hal yang dapat merugikan warga kita di Kelurahan Teluk Tiram. Usai membaca selawat berkeliling kampung, warga pun berkumpul untuk mempererat tali silaturahmi sambil menikmati makan bersama.